Boleh prasangga nanyam bangsa baran anyang naba erkam bangsa baran ethin angan talle kambolengan gijlebi tene Abraham aboy ganangkil baran alam lenati rabang lebi kinolan sering gamlen aboy anarai baran ani alam lenatalen ganam lebi hele amdangai bak kanati bisas kori sudamaran japsel lang prasanggan daku beda pasen jinang anyang nabi ndati anganti Abraham atambu seng amuk aban aboy aranda kuli do dagagajan ayam dengan Abraham kani atambu sengan amaneng badakuli narani ban gobetin lululin anganti lululin kan asing ban yagi manranji raji anganti raji kan Abraham dekuci kan yagi manran atanang dekuci anin tabdong anin jadong gejanggele amang jiani litin gametin anin jadong liman lim le opengetin abasim gamle ambin air dong sing banyak yeraiba tambusing banyak yeraiba do asui dani tepangnai ambin ajing naba angat dani lepange anin jajing tinje baroki gamte ambin tina yerai napsele nyandong bin garbirtai kanati nyenapsele aboy asui mandeti antinasan abasui minba ambin air dong nyani asui gaganan janang ambin napsele osbatai etil de ani deku ele angantakan gaganan osbatai gamna ani gamle o thik achi aman boga dinding tenai gamlen den ale na yere am detam aman dinya kana boy ganang kiran anarai baranji gamne sing air tay aman ranji yangala jabin deti tinakam bri ani dolan deku nam sora kotalangan janangalle eta tika sound komai dio rajibo sora kotalangan janangalle kanate deku de anabajing baran janaja baranji ha deku de hele tiene kan deko hele singan ganangkan le ainsalo nadong itin gametin nami aman bangsa moidan bangsa la garadiang garadi le routine sabja serit nitin gam lekani saran ain gam lepo udo gam le barokai aning gametin aman routine sabja nyani grupa jannong lengan odekani murkundana jabang lengan nya yirte maranda murkundana lengan do langga boy tanglejan aon tang ni tepangnai aon tang pang pang le boantana dong tiktai anganti boantana dong tilai tinga meti kana tamam panga gada do bayyala dinya gamne kan doyal maranji anji yirtiji ayamadda koniji antinasan aninja ayirten japurba apsilati bindati anji royalji gamle jana oke ap ding ding binti itinasan gamne kan aninji kan alle nambir aman rajiti an jabo ruang pisidi aji dakuliji aboy birna opung binasan Abraham amang yiraji kaman ranji kan ruang pisidi anji antinasan baya kana talum bindati kan san lokinya aboy kambol nap kinol tibin ambin kinolai ba Jakobo yagia sudan tine ke paichanti ki 3 parba 17 urdharu agoto gyano suno eta kanat konanyani itin ganturo kanat maitai nami lanangka sering airtai nagalanaman aparmang talengan maridam anap bagulengan sanap yudam anap yagulengan lagaddam baroki anam unjilengan mananidam bar anap monloy lengan daku tine asuyimdam do anap turru lengan daku banangsan ajon batikunati baridam baroki guljilengan daku sondeho sunyo gamne tine lengan oki danal gadna daku atana ku lengan tamji lengan ati tin daku niskopoto kanati kani Abraham abaralengan kan ganangkil baralengan namnya maita yang tinasan ambil namdang aiba allen anganti aboy manran agang kil binasan yirtebi angantale anarai baran lemtebi e gyano amothare rohiba dorkar urdharu agoto gyano lanangka sering airtain agalanaman manglinglen dakuri sikoy allen boman radongan arail rapti tebi boman radong gangkil rapti tebi doyal marna dong yang galo jabin deti kanatan len galam tebi kichita mu byakya koribi amdang aiba apar mangtalengan itin deku pavitra anganto Abraham amang yirjike yagiman ranji ruang pisidanji emane pavitra purusha thile kananinji langkan ruangan kitungan amang seng yira yana payan dereji antinasan anganti kitungan aman raja rong jatabi kitungan aman raja mari marji roita marji dirna marji asneda marji atanam ngai marji. Anin jadongan ajabinasan mangleng dan maneridan adeben sanai saidako. Maneridan gamnenden kani dong dagi taram tameng na maneri do ugaran alung lengan janang amaneri. Anganti kitung nama rai yirtaji. Matthew kambol dengan ani den dako 10 parbo 42 lengan. Anganti ambin bangsa nopling maranji. Adongan aboy agabinasan bo pinsa sayuda natiche kunati ruang rajam dengan ambin ap selanga jana annadoje. Galu tapi papasenji. Anganti kitungan aman ranjina dong bo pinsa ta sayudan. Sayudan galan fridge tiba Coca-Cola kuni itingam tiba Pepsi, Sprite kanambrite. Asiyudan जो घरे आमे पिउछु गरम पानी भी नुहे तपगिल आतिते बिनती राती थंडा पानी जदि गिनाई देलो ताहेले पुरस्कार केब्बे लेकुना नडो जगाम ना निरंडको कनात कितुन aman ranjina dongan asebat bin abirna giba jokyo ani naboy itende kuli ani naboy panuman gamne tax collector gamne kuli ani gamne ani kanambri angata suda chakri go marde kuli ani nampra ateng galam maranji gamang maranji de kuliji oneko সময় রেকানি জকিয়ন জানাং আসিং lengan officer jarang gudinga gudinga bhuji করিথিব ସେମାନଙ୍କୁ ଇତିନା ମେଲେ ସେବାଲେ ବିଣ୍ଡ କୁନା ସେବା କିଛି ଲାଭଜନକ ନାହିଁ। ବିଣ୍ଡ ଆଙ୍ଗାନ୍ତି ଯିଶୁ ନାଡଙ୍ଗାନ ani gangkille jisu nasi jokyon asing ba yiretin do jokyon jisu nadongan jayetin jisu nadongan gangkiletin kun sering jisun bo birna birin kan sing lengan lange iten yirai gamna nirandaku poritrano kan sing lengan lange anap lu yirai do kan dirang abo obram awanang gamna nirandaku gamna nangan ti kitungan aman renji adongan alen gangkil tebiji arai tebiji ruangan senganapain ada tayan aman ranji bangsa nobling marpo nyang nyang marpo gangkil marpo gupa marpo buti dari jana kitungan ayam dengan air tayan aman ra boga gangkil lebinden anga jarang unyul kulian andaroje ruang lengan bindo kena genang kilan alum tebin apurban anganti kitungan aman ranjarong gangkil tebi প্রথমে তো আনলেন উগ্গারে নানি যা গিজি বিন্ড kani dong taram tamang gitti jalen jijinalen birnalen anolanglen janajalen yangala bajing tibiji yangamnalen amanganji birtimbi e sobu semane dekhibe itinasan gamnenden aboy manran anganti bangsa barang lumte abangsa barang jangile itindet manglingle abo অনুগ্রহ দৃষ্টি প্রকাশিত হয়ে কুনি বংশবারান আলুমতেন আমানরা আলনংকান গণিক গিলে না বই আসুইম গণিক গিজান ডুংতে সেইটাই আশীর্বাদ হব। আন্তিনাসা পশ্চিম ডাংবা প্রথমে পবিত্র প্রকি দ্বিতীয়রে শান্তিপ্রিয় কিতুঙ্গন আমানরা জাঙাতালেন সেবাত বিজি আরাইত বিজি আম পরিবাରରେ শান্তি রহিবা দরকার। সনব ইউন বাতি মনোঞ্জন বাতি আনি জারঙ্গা আজাবিন দেতি anganti kitungan aman raji singlen yirtaji boman ra ani jarong lim lawalang tibinja nang bomara kodi tasoy tu timbina nang bomara bogaro ki kodi tigamte barana nang rakkada damana nang onsring basing kan doyel maraji yiraji do dikno ki royong dagi irsaba daga nang kodi rungkuti ititi na nang rungku biran lekhaini গিনায়ে ଥଣ୍ଡା ପାଣି ଯଦି ଦେବ ତାହେଲେ ସ୍ୱର୍ଗରେ ପୁରସ୍କାର ରହିଛି। ଆନ୍ତିନାସାନ Satta manglinglen iti jadi kuri janang anolangan soy batan jarong jalbinden kuninna ta lenap sara sui mandeti antinasan bunyangji tine aparmang ta sing lingle sanap yun ada kubin sanai sai pasjanji bati insalon bati tanongban bati wayangan bati iti je bisrung kora de binti ale nangan tabo doyel maran jatbi sing ling bok irsanap yuden seluko ভালো লাগিব কি হ্যাঁ রুড়ি পাড়িন বাতি তিতালেন ডাকুলাইন আনিন তানাং moin dati po তাকু দুঃখ লাগিব ইতিনাসন সজ্ঞা ইয়ে রাইতেনে কহিব কেনাই আন্তিনাসন শান্তিপ্রিয় উর্তরু আগত জ্ঞান butinti lalangka dengan sering airan agalnaman jale nyangle amang dengan itin dakuti sanap yudam sanap yun dakuti broki mrudushil lagat adebin deti lagati dembogan anganti kani obrama sing man doy maranji raji তিরকানা নিডান ডাকু জানা মাই মালে বিরতনা সময় আগাসা নিষ্কপট ডাকু আবয় ওকে আবয় বাধ্য ডাকু আবয় মৃদু সিড়ক ইয়াগিনা তপুংতাই সারা নামাং lengan bogan. Lanagad na dakulin beriden manani na dakulin beriden baroki aboy niskopoto କପଟ ନିଷ୍କପଟ gan lutai pasenji କପଟ ଭାବରେ anga jarang buti jadong gangkil binti angan ti sarado Abram ka ruang pisidian jadong gangkil leji କପଟ ଭାବରେ ସେମାନେ ସେମାନଙ୍କୁ ଆତିଥ୍ୟ କରିନାହାନ୍ତି। ବିଣ୍ଡ ଇତିନ ଗାମେ ନିରେଣ୍ଡ କୋତିନେ ସନ୍ଦେହ ଶୂନ୍ୟ ଅକି ସନ୍ଦେହ କଲେ ନାହିଁ। Gamenden kanaman raji ongga posring ongga raji aman naonta ngan tebab lesile ah aman rutina sab jaya gamte baroki anirenda ku titilengan itin anirenda ku dodi au දුග්ධ තිත සොරන් බාතෙන් සරම අඩබන් ඩ අඩබන් ගාමඩ කු බිඩ හින්দি ලිගන අතිතින් ගාමඩ කු දොහි ඩ අඩබන් এটা ঠিক পাড়ে তাই জানি ইতিনা সঙ্গালে খরা মাস ଖରା ମାସରେ କ'ଣ ପିଅନ୍ତି? ଦହି ପିତେ ହେନା। ପିଲାମାନେ ପିଉଛନ୍ତି କି ନାହିଁ? ପିଉନାହାନ୍ତି କେବେ? Anin tite ni randaku dohin do adnin jelun baroki adban kan yagi jana baroki routine anin jadong tia tinji arajing nan jana anin jadong tia tinji antin asa tiene kan anin randaku oke anin niskapoto oke kapoto bhabore anin jagang kilaji bindo kan ruang pisane jangat gang kil jau garanjus rojol dakuli mari dakuli do janaja dagi do manani dagi dakuli titilengan anidandaku বাধ্য গামলেন কানাতি আলেম বারালেন কানাত আলুমবিন ডেতি না গামলে আনিজি অগাল্লজি ahla dikne asun da antum soy tilibin ja de popadi jeden kani dohin to ko daga gai dohin tum tilibin ja de popadi di nabi jaro ke ya musa dikta lang gaon tang awaran ji da kurini ni timbur gamtiji om ba pangatang li gamnan jiden ente lagai yagami naon ijepo yagami naon itu magai yo penga tebab ne teganan kan passenger ସାଥ ଯେ ଡିଜିଂ ତାତି ଏ ଯେଉଁ ଆଉନ୍ ତାଙ୍କ ପ୍ରାୟ ପିଲାମାନେ ଏତେ ପ୍ରିୟ ରହୁଛନ୍ତି ଯେ ତିମ୍ବିନ ତବା ବିନାସନ ସେମାନେ ନାରାଜ। Bindo kenani nyamang dengan itin dakuli amang dengan jiti je সন্দেহ dakuan niskopoto kenani ji beri ugaran bakti tanam bim daman ugaran ji daman bakti kenani ji kilbaran lemleji antinasan bunyang jalen galam lebih tine amang dengan len ruang sen air ten agalan amang dengan len arkubin daku itinasan gam lang tang tayam dengan doel mar yirayan jire single nitin daku kurap salan gair pelidang der saite ejepong cini naga sangan tangan ti ama koru ti aning ji nale kodin aning jamang jia nanga sui gaun binde se doyal লোক যদি শুনি দেব তাকু টিকে দুঃখ লাগিব ejepong agam tay nagrang gama suangan available daku bagamai itina sangam nande namaro সেতিকি থিব ন থিব বিন্ড আলে তডন বাতানোlang asiudan sahabat tilibin ginle tilibin den dikti bat ruang lengan lap selunyul kojan deku antina sang pasanji angan tale gitbe kambol lengan kanambri anidan deku Matthew পুস্তকরে লেখা হইছি Matthew 25 অধ্যায় তার 34 ro 40 পর্যন্ত লেখা হইছি anap kinolbin ti titengam nanidan deku angan tinyani dolai dalai Sri tinabing gagana natili angan ti argal dalai ambin dana tili angan ti nyani asulai ambin asagalai do angan ti krojolengan dakulai kunan dengan ambin ailai olengai do angan ti manglengnya jeri jina na dakwa sindrin na dakwan Sri tabi sindrin abjijili kan beri ateng ti tilengan kanang kil baran anarai baran daku gan lutai po jangan jikanatan lem baralen pasen যেটা বুঝি পারিবা নাই বুঝিবে কিন্তু কম বুঝিবে yangan jamang lenga kanat karalo gambil agalam be sarai sai daku kan dei nambin dongnya nagang kili kanat jisun gamte adirna maran jadonga roita maran jadonga serit kan roita maran jagam tiji e gamang aman angan am asulengan dakulam do angan aman adulai dakulam angan aman argal dakulam angan aman krojolengan dakulam do angan aman sindrina dakua mangleng nam dal kan beri asagalam kan beri tenitin angan lena tilam Sri titengam titija order dengan ambi kanka nambri bunyangnya jadong gamte ক্ষুদ্রতম ভ্রাতৃগণ মধ্যରୁ ambi kanambri seba baran alumlen asan anin jadongan agangkilen aseba alen asan kunati nyeninna aseba alenya nambri gamene kitungan aman ranjin adongan seba alabin den kitungan adongan aseba tabinna kitungan aman ranjin adongan asangkim lebin den kitungan adongan asangkim tabinna kambolengan anidanku buti buti ampin adongan jap tabinji asangkim tabinji aninji kan abai matnya nupluji gamne kitungan aman raja sangkim lebe lebinji den kitungan abai man aup tabi nambri bindo kitungan aman raja bokan ale gangkil lebinji arai lebinji temyem lebinji den jisun adongan agangkil lebin arai lebin nambri Sri tayam dengan se ripur gode baharo koribe. Kan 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 ambri ambin manrain jasa gale nati kunati nyenin nasa gale nyen anti nasan jaba yeraiba। କ'ଣ ବୋଲି ଲେଖା ହେଇଛି? ହେ ମୋହର ପିତାଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ ପାତ୍ରମାନେ, ଆସ, ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଜଗତର ପତ୍ତନାବଧି ଯେଉଁ ରାଜ୍ୟ ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଛି, ତାହା ଅଧିକାର କର। ଗାମନା ନିରଣ୍ଡକୁ gamne de kani dinne ganangkil baran lebine ruang narajaman aying narajaman odar nagni na pulpan kurat anosman deri titiring nalen dane nyang tabi kana to seng tik kang ganangkil baran ji antina sanle kanang ganangkil baraluga nanga jarang ne poch guncha ade bintir ତିନା ନିରେଣ୍ଡକୁ। ଆମ୍ଭେମାନେ ଉତ୍ତମ କର୍ମ କରିବାରେ ଶ୍ରାନ୍ତ ନ ହେଉ, କାରଣ କ୍ଳାନ୍ତ ନୋହିଲେ ଉପଯୁକ୍ତ ସମୟରେ ଶସ୍ୟ କାଟିବା। Bangsabaran alumbinasan anga janang denalen lingki ongki gi debi manangga dagi debi angan tangan te ayam dengan teng ayam dengan kanambri ganang kil baralingan le manggalang tin dire singling deti ranuku singlingan deti palliling deti wanti deri janang den per private janang singling len janang anganti bo bigda odar dagi len kulam len jidaku bunyang len jidaku anin jair tayin janang aganang kilan bida kunsen suda ganang kilan kitun aman rajati bo angsap bo bigda daku kanati tiene kana niden daku alen mangga binti amangga lanyen den alen itin dere lang tin nyadab ayam dengan alen itin yang tebi gamna niden daku itin yang tebi, ha, itin yang tebi gale jaban yang tebi गले जबन अगराम गामन आंगनते मनरान औरते सरंग गूते लास्ट से गले जबन यांगते रे गए बिलियम ambe gai kodi yagi saroba surada dam dakude aorte ati kilingan anyang todi je saroba gai tatabi nakan te biren ladgai pang pang jirban jaba agamte ambe pang pang jiran mas narsa dai angan tanganti gusaram pe dana ngasun orrom pe dana ngasun entarang to school time pang pang jiran nama nang mangga te bengai nama olo jang gura ada gura olo ibanda ma ai ding te passe nyame mangga te be ele kono tume पुरस्कार पाइबो रे? Pant shirt कुटरु पाइबो? Kanate ambin agalam be sanai sai deku itina sangam nenden ateng kambolan deku bindo ku kambon alung lengan aku nyani ayire itina sangam nen ayam nen rang 10 minute पार करी गलानी antina san rana bira nyangan nyangle nyen osit nai passenji ambin boga इच्छा करुचो ताइले nyen ambin adong tagaldan ayam dengan anyang bini sumtai माने बहुत परिमाणर ambin adong anyang binasan moro इच्छा कनिन देती किनोल देती इत्तिलंग janang den ambin kani chutin alung lengan angat school na ayirte na apurban kichita ambin oke nyanglen ayirte kanat nyen dir nayan daku badi deti pagai nga sunglu ei pariwoki ambin nama akinoltin degai buti pratham sere plus 2 plus 3 sikoy degree wala ari ari kadenami degree gamenden itin gantbedo ha nai nai oke koditi MA okay aboy BD kena berapa sih jena mari kade plus 3 kori kiri ketra rohi gole dijing tate nami daku suno ଶ୍ରାନ୍ତ ନୋହିଲେ କ୍ଳାନ୍ତ ନୋହିଲେ ଉପଯୁକ୍ତ ସମୟରେ ଚାକିରି ପାଇବ। ଚାକିରି ପାଇଲା ପରେ ଆରାମରେ ଜିନ୍ଦଗି ଗୁଜାରନା ପଡ଼େଗା। এই যে ডেন আনলে নাম্বরে কডি তাগর জাং ইরা কডি নাগর জাং ইরা কডি নাবরু ইরা কলু নাবরু ইরা tagal dan lodina yam dangai ba passenji ding ding na ba ding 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 loki baru yerba orojar yerba khora uthibo kya magajmari e jepong magajmari gamne kanjo kani itimai ganti soran bati udian bati माने ज्ञान को pressure करबा कथाटा सिटा मुंडो खाउचो गलबाटा हेले अंता पश्चिम जाम्बिन amanggadong nyadap kinol naba sekolah yerba college jo yerba nyadap ayam dengan abing gale jaban anyang tenami dijing tikone gorjang lenglen উপযুক্ত পাঠ পড়িকিরি শ্রান্ত ক্লান্ত ন হই जत्तिकी दौड़िले आनंजिने आराम रे चाकरी लेन जुमती गातिजी antina sepasya bina परिश्रम रे ambi nanga jana nunyul ku jana nyange kan dinai birna pengen nosit nai kan birna bati kitungan doang bin apsita eti bangsa baralengan ir manggal biang tengah lair ting kana sakaral ge sanita maranji debente kudebin lim tebin.